Siz diyorsunuz ki sosyal medyada özel hayat paylaşımı risklidir. Bunu biraz açalım mı? Çünkü biz evdeyim ya da tatildeyim diye paylaşım yapıyoruz. En basiti, evi soymayı düşünen bir hırsız varsa, bizi bir süredir gözüne kestirdiyse tatile gitti deyip eve girebilir. Ama bunun ötesinde örnekler de vardır muhakkak. Yani sıradan bir paylaşım yapıyor gibi görünürken aslında ne tür riskler alıyor olabiliriz sosyal medyada, bireysel kullanımda? Yani ben o konuda şunu söyleyeyim. Aslında uzun zamandır konuşulan bir konu bu. Yeni bir konu değil. Son zamanlar tabii biraz daha bu özellikle işte ev ortamındaki işte IP kameralar, belki ona da geleceğiz. Evet. Akıllı cihazlar, bunlara yönelik tehditler var. Şimdi tatilde olan birisini düşünün. Tatile çıktığında kimse aslında eviyle pek ilgilenmez, hırsızlar dışında. Ama evinde olduğu dönemlerde işte kameralar üzerinden gözetleme faaliyetleri yürütülüyor. Şimdi bu konuda şunu söyleyeyim. X platformu, işte Instagram, Facebook, hepsi için geçerli bu. Ya mümkün olduğunca az veri paylaşmak gerekiyor ve az kişisel bilgi paylaşmak gerekiyor buralarda. Yani eğer yürüttüğümüz iş, yaptığımız iş çok gizli değilse, yani ben çok fazla tehlike altında olamam, ne bileyim hani çok tehlike altında olacak iş yapmıyorum gibi bir düşünceye sahipseniz buna bir şey diyemem. Ama yani bu az önce bahsettiğiniz hırsızlık vakası gibi vaka olarak düşünürsek, yani bu tehlikeyi düşünürsek, o zaman tabii ki yani tatildeyim, şuradayım, buradayım, bir de hesabımız açıksa herkese sizi anlık oradan görebiliyor zaten. Yani telefondan takip edemiyorsa bile oradan nereye gittiğinizi görebiliyor. Ama onun daha ötesinde, yani burada paylaştığınız kişisel verileriniz sizin için ileride tehlike oluşturabilir. Çünkü bunları kullanarak çok farklı faaliyetler yürütülüyor. Dolandırıcılık faaliyetleri bunun içerisinde özellikle. Mesela Facebook'ta hakkında bölümü var. Orada yani her şey yazıyor. Yani doğum tarihi var, işte okuduğu okul var, çalıştığı iş yeri var. Anlık değil ama yani bir konum bilgisi de orada görünüyor pek çok zaman. Bu ayrı bir problem. Bunun dışında orada içerik olarak paylaştığı, yani yaptığı işle alakalı mesela bir şey paylaşıyor. Ve o onun için bir belki de tehdit oluyor ama bilemiyor, farkında değil. Yani burada bir çerçeve çizemiyorum ben çok net. Çünkü herkes farklı iş yapıyor, herkesin farklı yöntemi var ve herkese yönelik tehditler de farklı olabiliyor. Doğru. Şunu düşünmeleri gerekiyor. Mümkün olduğunca sığ bilgi paylaşayım. Evet, bilgilendireyim insanları. Belki kendisiyle ilgili bilgi vermek istiyor. İşte bulunduğu ortamla ilgili, gittiği yerlerle ilgili falan. Ama bunu mümkün olduğunca sığ bir şekilde yapmak gerekiyor. Mümkün olduğunca sansürlemek gerekiyor belki de. Bunları yaptığımız sürece güvende olabiliriz. Ama bu tabii ki sadece bizim yani bulunduğumuz yerle alakalı ve yaptığımız işle alakalı güvenlik önlemi olabiliyor. Yoksa hani uygulama güvenliği veya işte diğer güvenlik hiç, yani bunlar daha farklı konular. Onlara belki daha sonra gireriz. Siz çocuğunuzu paylaşıyor musunuz Asla mesela? paylaşmıyorum ve paylaşmam da. Yani bu da mesela önemli. Ben de paylaşmıyorum. Son zamanlar gördüğüm, bana da çok gelen bazı işte şikayetler var. Daha doğrusu mağdurların yazdıkları. Yani kendi fotoğrafları, videoları dışında çocuklarının fotoğrafları, videoları farklı yerlerde, işte porno sitelerinde veya siber suç platformları var mesela. Orada paylaşılıyor, kullanılıyor. Yani yapay zekayla işte yüzü alıp yerleştirmeden öte doğrudan görüntüyü ve videoyu alıyorlar. Yani video çok önemli özellikle. Mesela bir etkinlikte çocuğunun videosunu paylaşıyor. Bunu farklı yerlerde farklı şekilde kullanıyorlar. Kötü niyetli kullanıyorlar. Bir de zaten şöyle bir şey var. Yani çocuklarla ilgili özellikle önemli yerlerde çalışan kişiler ve bunları da görüyorum maalesef. Kritik şirketlerde veya devlet kurumlarında olan kişiler hani çocuklarını vesaire açık paylaşabiliyorlar. Her anın neredeyse. Yani çok riskli bunlar. Yapılmaması gereken bir şey. Ya bu uzun zamandır aslında dediğim gibi tartışılan, konuşulan mesleği var bir şey. Yani influencer olup hani çocuklarının neredeyse 24 saatini paylaşanlar var yani. Genellikle kadınlar. Ya bir de şöyle düşünüyorum ben. Ya benim de çocuğum var. Çocuklarımız ilerleyen zamanlarda bunları gördüğünde bize şunu söyleyebilir. Ben bunu istemiyorum. İstemiyorum. Bana bunu sormadın. Evet, ben çocuktum ama yani şu an bakıyorum, düşünüyorum. Yani keşke yapmasaydın. Tabii. Bunu diyebilir ve hakkı var. Demesi haklı bir serzeniş ve isyan olur açıkçası. O yüzden
Ya tabii ki olur, fotoğraf olur. Yani bir aile fotoğrafı olabilir. Bunlar farklı şeyler. Ama öyle her an, her görüntü, her şey onlar maalesef sıkıntı. Bence de. Bu şeyi konuşalım isterseniz, IP kameraları. Yani bazı bungalovlarda, otellerde mesela gizli yerleştirilmiş kameralarla çok gündeme geldi. Ama özellikle Karabük'teki çok çarpıcı 55 bin kayıtlı IP kamera casusluğu vakası olarak geçti haberlere de. Evimizde kullandığımız bebek kameraları var, telsizler var, Wi-Fi cihazları var. Akıllı başka cihazlar var, internet tabanlı. Hepsi bizi izlemek, kayıt almak için kötü niyetli kişiler tarafından kullanılabilir mi? Yani hepsi Evet. aynı zaaflara sahip mi? Yani hepsi aynı zaaflara sahip diyemem ama önceki soru doğru. Yani hepsi bizim aleyhimize kullanılabilir bu cihazlar. Çünkü bu cihazlar, ya şöyle bir örnek vereyim. Bence bu aslında bütün cevabı veriyor. Bugün en güvenli olarak kullandığımız cep telefonumuz bile her ay güvenlik güncellemesi yayınlıyor. Ve onlarca, daha geçtiğimiz gün bilmiyorum marka isim verebiliyor muyuz ama Apple 49 güvenlik açığı kapattı. 49. Yani düşünün, bu şirket her ay aslında yapıyor bunu normalde ama son bir ay içerisinde ne olduysa 49 güvenlik açığı kapatıyor. Bu ne demektir? Bu cihazda bile güvenlik açıkları varsa bizim evimizde kullandığımız özellikle bu IP kameralar, Çin menşeli ürünler özellikle bunlar güvenlik güncellemesi almıyor çoğu zaman. Tabii Çünkü bir takıyorsunuz zaten öyle devam ediyor. Zaten kasıtlı olarak bir de böyle üretiliyor bunlar. Yani güvenlik güncellemesi alması derdi yok bunu üreten şirketin. İşte ucuz zaten bunların bir kısmı. İşte alıyor, vatandaş kullanıyor. İşte atıyorum çocuğunu görmek için, gözetlemek için veya işte evinde herhangi bir güvenlik önlemi amaçlı o kameraları yerleştiriyor. Kameraların dışında işte akıllı ev cihazları, yani artık internet bağlantılı cihazlar çoğaldı. Cep telefonu dışında televizyonlar, buzdolapları, evet yani elektrikli süpürgeler, robot süpürgeler vesaire. Bunların içerisinde kameralı olanlar var. Şimdi bunların her birine erişim mümkün. Eğer zafiyet varsa, ki çoğunda var. Bu çünkü ortaya çıkıyor zamanla. Hatta bunun haberleri de vardı geçtiğimiz dönemlerde, geçen yıllarda da vardı. İşte robot süpürgenin sistemine sızıp işte evin görüntüsünü almak gibi. Yani veya sizin benim için belki bir tehdit değil ama bir devlet başkanı için veya üst düzey bir, yani önemli bir şirketin CEO'sunun evinin haritasını çıkarmak ya da işte Genelkurmay Başkanı'nın evinin haritasını çıkarmak, yatak odasını ve yatağın pozisyonunu belirlemek için kritik. Aynen öyle. Yani bu cihazlar aslında belki de bu amaçla kullanılmak için tasarlanmamışsa bile İşte mesela ediyor. Bu İran örneği, yani İran'da böyle bir şey var yok demiyoruz tabii ki ama olduğunu farz edelim. Yani hiç uğraşması gerekmiyor aslında İsrail'in. Bu cihazlardaki açıklar biliniyor çünkü. Böyle bir cihaz o evde varsa çok basit, hızlı bir şekilde hemen o cihaza sızıp oradan işte görüntü, işte konum vesaire neyse her şeyi alabiliyor. Ya da patlatabiliyor, yani, Lübnan'da olduğu gibi. Patlatabiliyor da tabii ki. Yani o konu çok daha farklı bir konu, çok daha detaylı bir konu. Yani Hizbullah'ın yaşadığı, İsrail'in orada yürüttüğü faaliyet gerçekten başlı başına konuşulması gereken bir faaliyet. Ülkemizde az tartışıldı bence bu konu. Çok ciddi. Hatta biliyorsunuz yani bizde de yakalandı yani Milli İstihbarat Teşkilatı havalimanında bu cihazları yakaladı. İstanbul Havalimanı'nda. Bize gelip buradan gidiyordu Lübnan'a. Yani Çin'den geliyor bize. Buradan da oraya gidiyordu. Yani bu şunu gösteriyor tabii ki, o vaka bize bizim bile yani Türkiye'de kullandığımız cihazlarda bile bu tarz tehditler olabilir. Yazılımı geçin. Yani bu cihazı Mossad kendi üretiyor. Yani çağrı cihazını kendi üretiyor. Biz zannediyoruz ki veya işte Hizbullah kullandı, onu oradan örnek verelim. Çin malı zannediyor. Çin'de üretilmiş veya işte Japonya'daki Aykom üretmiş, bize göndermiş. Halbuki öyle değil. Yani bu gerçekten bu örnek bize gösterdi aslında. Yıllardır güvenerek kullandığımız cihazlar aslında belki hiç de güvenilir değil ve yarın ne olacağımızı bilmiyoruz. Evet, böyle bir risk.